Mientras tanto, sabi daw kita, si Cosa el Special Storia, que presenta kanaton si Franz Santa Teresa. Tiene que hacer con el Cabinet Secretary del Department of Labor and Employment, quien ele, cosa el di su cualificación y cosa el di su mga programa. Na report di Franz Santa Teresa. Base na un independent research group, el Pilipinas el pinaka-alto unemployment rate na Asia, maskin pa na 6.9% growth na gross domestic product o GDP. Base na statistics, el Philippines unemployment rate tapara na 6.1% desde Abril 2016, ya abaja compara del otro año. Pero ya subi from 5.8% na report del January 2016. Este el reto ta frente el nuevo secretario del Department of Labor and Employment o DOLE. I'm serious. I don't want endo anymore. I don't want to hear anything about endo. I don't want to hear anything about contractualization. To my mind, justice delayed is injustice. Si Attorney Silvestre Bello III, former Justice Secretary y Peace Negotiator, el presente Secretary del Department of Labor and Employment na Duterte Administration. Ya gradua si Bello Bachelor of Arts in Political Science na Manuel L. Quezon University, después le pursigi Bachelor of Laws na Ateneo de Manila University Law School del 1970. Desde 1973 hasta ahora, abogado si Bello na cuatro law firms y durante de martial law, miembro si Bello na Free Legal Assistance Group fundado de Senator Jose Diokno. Fuera de antes Justice Secretary y Peace Negotiator, ya queda también Solicitor General si Bello con former President Fidel V. Ramos. Ya queda también Chairman si Bello del Negotiating Panel for Talks na CPP, NPA, NDF del January 2001 hasta August 2004. In this public hearing, we are here to listen and to get valuable inputs from the public. Kasi we don't want later on na magkakaroon tayo ng basic law, Bangsamoro Basic Law, na hindi katanggap-tanggap sa taong bayan. So, for a start, dapat malaman natin kung ano ang feeling nila dito sa draft basic law ng Bangsamoro para in the final form that we will approve, it will pass not only the test of legality and constitutionality, but it must also pass the test of acceptability by the people. Otherwise, yung purpose nitong law na ito, which is the product of a peace negotiation, will be rendered nugatory. Fran Santa Teresa, E15.9 E Media Mo FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.